Ih hnoi naaiv 5 hlaax 24, 2026. Yie gorngv diuh baamh mienh dorn mingh buangh fin-jaa sieqv nyei gouv. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Loz-hnoi mienh gorngv maaih norm deic-bung naaic se baengh dingc nyei. Mienh maanc baeqc fingx yaac yiem duqv nor deix njien-youh baengh orn. Norm deic-bung naaic maaih norm miuc nyei biauv. Ga'hlen naaic hun ninh mbuo yaac ih kaaix zuangx ndiangx zuangx biangh ndongc haaix nyei nzueic. Hiaangx dong naaiv cuotv cun, jiex hiaangx naaiv siang-hiaangx hnoi, mienh yiem go yiem fatv yaac mingh norm miuc biauv naaic mingh nziaauc, mingh baaix miuc lo haaix, mingh mangc biangh lo haaix camv haic nyei. Maaih hnoi naaic se ninh mbuo yiem naaic goux miuc nyei mienh, buatc mienh yaac bieqc cuotv naaic camv haic nyei. Maaih dauh sieqv yaac nor deix nzueic, ziangh daaih daav daan wuov ndongc haaix nyei lunx ndongc haaix nyei nzueic. Hiuonx paengv siqv wuov, m'zing wuom wuom nor ndongc haaix nyei njang. Mienh naaiv se mingh naaic mangc biangh mv baac aeqv, mienh yaac gan wuov jiex jauv hnangv, mienh yaac mv duqv longc buoz lo haaix gaeqv biangh, mv duqv mingh huom buoqv biangh. Yov, la'buo buatc dauh sieqv naaic, taux naaic daaih se mangc biangh. Ziangh hnoi yiem naaic sau naaic norm hun ga'hlen naaic mingh mangc biangh huo biangh lo haaix, mingh gaeqv biangh lo haaix longc haaix nziaauc. Ndau deix mienh yiem naaic goux miuc nyei biauv naaic se yiem naaic goux deix hun goux deix biangh naaic. Ninh mbuo buatc mv dauh sieqv naaiv yaac mv muangx gorngv nyei, yaac kungx nor deix mingh gauh biangh mingh gaeqv biangh hnangv. Zoux gau deix mienh naaic la'buo mv duqv aeqv, la'buo zorqv mv dauh sieqv daaih ndoh jienv. Ndongc haaix mv bungx mv dauh sieqv mingh ov. Ndoh gau dauh sieqv duqv i buo hnoi aqv. Dauh sieqv yaac mv maaih haaix dauh daaih naaic dorh zinh dorh nyaanh daaih naaic zuoqc dauh sieqv nzuonx. Yaac mv haiz gorngv se diex maac fai se hiaangx bung muoz-doic daaih naaic lorz dauh sieqv nyei. Dauh sieqv naaic ninh daaih yiem naaic zuqc la'buo zorqv ndoh jienv hnangv mv bun nzuonx, weic ninh gaeqv zuqc biangh la'haaix mingh. Mv dauh sieqv naaiv ninh yaac mv maaih nyaanh, mv maaih zinh la'haaix bun deix mienh. Taux da'faam hnoi naaic maaih dauh mienh jangc dorn daaih taux naaic daaih. M'daaih mienh jangc dorn naaic se ninh yaac m'daaih jiex jauv, yaac m'daaih mingh norm miuc naaic mingh mangc biangh, mangc naaic deic-bung dorngx kuh yiem njien-youh haic. M'daaih mienh jangc dorn naaic ninh zuqv jienv zoux jien nyei lui-houx. M'daaih mienh jangc dorn naaic se ninh zoux domh jien, gunv yietc norm nquenc nor hoc. Hnoi naaic ninh taux naaic se buatc m'dauh sieqv naaic ninh mbuo zorqv ndoh jienv. Ninh cingx naaic, Ov, naaic gaax haaix zoux haaix nyungc aqv, ninh mbuo yietc zorqv m'dauh sieqv ndoh jienv mv bungx nor. Yiem naaic goux miuc nyei biauv, goux m'deix biangh nyei mienh naaic, ninh mbuo cingx daaih gorngv, Ov, m'dauh sieqv naaiv daaih naaic mangc biangh mangc deic-bung dorngx, mv baac ninh yaac gaeqv zuqc ninh mbuo nyei biangh, gauh zuqc ninh mbuo nyei biangh waaic mingh. M'dauh sieqv naaiv mv maaih zinh nyaanh jauv ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih zorqv m'dauh sieqv ndoh jienv hnangv nor. M'daaih mienh jangc dorn naaic ninh zoux guen naaic, ninh buatc m'dauh sieqv naaic hnangv naaic se korv-lienh nyei, mv duqv ninh cingx daaih jaiv deix ninh nyei lui naaic. M'deix lui naaic ninh zoux jien nyei lui, hungh diex bun daaih. Naaic hoc lui naaic se yaac m'daaih jaaix haic nyei, ziqc zinh haic nyei. Ninh dorh m'deix lui naaic mingh bun ndau goux miuc nyei biauv. M'deix mienh naaic heuc m'deix mienh bungx m'dauh sieqv aqv nor. M'deix mienh se duqv m'deix lui daaih, ninh mbuo buatc ziqc zinh haic, dorh mingh maaic fai se nor yaac m'daaih duqv nyaanh camv nyei. La'buo cingx daaih bungx wuov dauh sieqv mingh mingh. O, bungx wuov dauh sieqv mingh aqv. Dauh sieqv naaic ninh yaac m'daaih gorngv se yaac laengz zingh wuov dauh mienh jangc dorn camv nyei. Mv baac aeqv, gorngv baac ninh yaac m'daaih hungx jienv wuov jiex lomc bung mingh loh. Hungx jienv wuov jiex mouc nzamc wuov bung wuov mingh. Daaih nor deix mingh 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 gau, la'buo ziangh zuqc buatc wuov dauh sieqv mingh gau muotv nyei, mangc mv buatc haaix ndau nyei. Maaih dauh mienh jangc dorn zoux jien naaic, ninh njoux duqv wuov dauh sieqv cuotv daaih, ninh yaac m'daaih se yaac yiem naaic saau nziaauc mangc gau m'buoqv biangh, mangc gau m'deix deic-bung. Ninh yaac m'daaih saau jienv mingh oc. Haaix ndau deic-bung naaic ninh yaac saau jienv mingh go nyei, mingh jangh nyei. Haaix norm dorngx maaih njien-youh baengh orn nyei dorngx naaic ninh m'daaih yaac oix mingh aqv. Maaih nzutc baav naaic ninh yaac gih jienv maaz gan jienv jauv mingh saau nziaauc, yaac binc mingh yaac binc fiev sou, fiev nzung la'haaix. Maaih nzutc baav ninh yaac aengx gih jienv nzangv gan jienv naaic ndaaih, gan jienv naaic kuaaiv mingh, mingh go nyei, mingh jangh nyei. O, mingh gau ninh se haiz naaiv deic-bung maaih njien-youh baengh orn haic, haiz kuh nziaauc kuh yiem haic nyei. Ninh yaac mingh gau ninh la'kuqv ninh nyei zoux jien nyei jauv wuov ninh mv zoux aqv. Mv jiex nquenc naaiv se ninh gunv njiec naaic nquenc naaic yaac maaih gong camv haic mv baac ninh daaih guangc njiec nzengc aqv. Daaih nor guangc jienv mingh hnamv jienv mingh nziaauc hnangv. Zoux gau hungh diex cingx daaih gorngv wuov heuc ninh ganh nzuonx daaih gunv longx ninh nyei nquenc zaangc, gunv longx ninh nyei mienh maanh. Ninh hnangv naaic mingh nor se mv maaih haaix dauh gunv mienh maanh gunv deic-bung. Guangc gau ninh nyei gong se camv haic aqv nor. Ninh mbuo cingx daaih naaic gaax ninh, zoux haaix nyungc ndaangc wuov ninh nyei die wuov dauh wuov yaac m'daaih yietc seix mienh zoux guen, gan hungh diex gunv deic-bung wuov dauh. Ninh nyei die naaic se yaac m'daaih heuc ndaauv haic, heuc jangh haic nyei. Zoux hungh diex nyei gong yaac zoux duqv longx, gunv deic-bung yaac gunv duqv longx, mienh maanh yaac nor deix duqv njien-youh baengh orn. Zoux haaix nyungc aeqv, ih zanc taux ninh nyei dorn naaic, kungx nor deix hnamv jienv oix mingh sau deic-bung nziaauc hnangv, yaac mv oix gunv deic-bung, mv oix gunv mienh maanh baeqc fingx. Guangc gau gong yaac nor deix camv nor. Ninh mbuo heuc ninh nzuonx ziex siangx. Nzuonx daaih yiem i ziex hnoi nor yaac aengx mingh sau aqv, ninh yiem mv jienv wuov ndau. O, mingh sau mingh sau hnangv. Zoux gau se ninh hnamv nzengc naaiv mienh, se haiz yiem naaiv seix zaangc zoux guen mv baac aeqv, yaac mv duqv zinh nyaanh nor camv lorqc. Duqv deix baav daaih gaux nyanc hopv ndorm muonz, yaac m'daaih zoux zuqc zoux zuqc nyanc hnangv. Ninh hnamv daaih se oix zuqc mingh sau nziaauc gau njien-youh jiex hnangv nor. Hnoi naaic ninh cingx daaih mingh taux mingh buangh hungh diex, tov hungh diex bun ninh mingh sau deic-bung nziaauc, ninh mv zoux jien aqv. Ninh zorqv jienv naaic zoux jien nyei yienx bun jienv hungh diex, tov hungh diex lorz ganh dauh mienh daaih yietc ninh zoux jien gunv norm nquenc nor. Mv nzunc naaiv ninh zorqv norm yienx naaic daaih bun jienv hungh diex. Ninh yaac m'daaih aengx mingh sau nziaauc aqv. O, mingh duqv sau duqv deic-bung go deic-bung jangv haic nyei. Ninh yaac m'daaih haiz njien-youh kuh yiem haic, mv zuqc nzauh yietc deix nyei. Hnangv zinh ndaangc wuov zoux jienv jien wuov, m'daaih oix zuqc nzauh gunv deic-bung, oix zuqc nzauh naaiv mienh maanh baeqc fingx mv kuh yiem fai se mv kuh yiem, kuh zoux kuh nyanc nyei fai, fai se yaac maaih deix mienh maanh ninh mbuo jomc kouv, maaih deix yaac ga'naanh, maaih deix yaac maaih baengc zingh maaih baengh wuon lo haaix. M'buoqv dorngx naaic ninh hnamv daaih haiz m'nqorngv mun haic. Ih zanc naaiv ninh duqv mingh sau deic-bung nziaauc aeqv, daaih mv maaih haaix nyungc panh duqv taux ninh aqv. Ninh haiz njien-youh haic, mv zuqc nzauh yietc deix nyei. Ninh daaih nor mingh sau, yietc binc mingh yietc binc fiev sou fiev nzaangc, fiev nzung la'haaix daaih ndongc haaix nyei kuh muangx. Maaih nzunc baav naaiv ninh mingh taux haaix ndau, buatc naaic deic-bung dorngx yaauc kuh yiem haic nor, ninh yaac hnamv duqv haaix nyungc leih zingh daaih longx nyei njien-youh nyei nor, ninh zorqv mborqv nzaangc daaih an jienv naaic. Ndau wuov buoqv la'bieiv hlo nyei, buoqv la'bieiv mbaengx wuov ninh daaih mborqv nzaangc la'haaix daaih an jienv camv nyei. Hoqc daaih naaiv mienh jiex jauv la'haaix mingh saau taux buoqv dorngx, mienh duqv doqc ninh nyei nzaangc aqv, mienh yaac haiz gengh se maaih leiz haic nyei. Naaic ninh mborqv nzaangc an jienv mv baac aeqv, taux ga'ndiev setv mueiz wuov ninh yaac aengx mborqv ninh nyei mbuox daaih an jienv naaic. Za'gengh naaic mienh mingh saau nziaauc yaac buatc buoqv nzaangc camv nyei, yaac daaih ih kaaix haiz mv dauh mienh nyei mbuox an jienv naaic hnangv. Ninh mbuo ziouc daaih hiuv duqv mv dauh mienh naaiv zoux gaav jien naaic, ninh yaac oix mingh saau deic-bung nziaauc dongh dauh mienh naaic aqv. Yiem go fatv haaix dauh yaac m'daaih hiuv oc. Ninh nyei mengh dauh longx nyei yaac m'daaih sing duqv mingh, sing duqv mingh go nyei. Ninh se m'daaih funx dingc hnyouv yiem ndongc haaix nyei njien-youh. Lungh ndorm nor ninh yaac m'daaih mingh saau aqv, mingh nziaauc aqv. Mingh taux a'deix hmuangx nor, taux haaix ndau hmuangx naaic ninh yaac bueix haaix ndau. Cuotv jauv naaic mingh youh saau naaic ninh yaac mv huaang. Manc-manc mingh, manc-manc nziaauc, manc-manc mangc jienv mingh, manc-manc hnamv jienv naaiv deic-bung leiz nyei mingh hnangv. Maaih nzunc baav naaic yietc hnoi ninh daaih mingh mv duqv go. Mingh taux yietc kang naaic ninh daaih oix nziaauc gaux nyei liuz ninh cingx daaih aengx mingh da'nyeic kang. Maaih hnoi ninh se yiem jienv nzangv, gan jienv naaic ndaaih daaih youh jienv njiec loh, saau jienv mingh mangc jienv mingh. Mingh gau se mingh nzengc ndaaih aqv. Mingh taux naaic koiv ninh cingx daaih gan jienv naaic nzangv yaac m'daaih youh jienv bieqc koiv mingh nziaauc. Saau jienv mingh, mingh gau go haic loh. Mingh gau se haiz leih mbuo naaiv ndau nyei dorngx go haic aqv. Mangc zuqc yaac mangc mv buatc ndau nyei dorngx nyei aqv. Haaix ndau guaih nzou naaic zuqc yaac daaih mangc mv buatc aqv. Mingh gau, mingh taux naaic koiv nyei mbu'ndongx gengh se haiz jangv cung nyei aqv. Mingh mangc faam-bung feix louc yaac mangc mv dorng. Hnoi naaic se aav lamh deix huaangx aqv. Ninh mangc faaux huaav gu'nguaaic go nyei wuov, buatc maaih dorv mouc njiec daaih naaic. M'dorv mouc naaic se ninh ganh gapv zunh daaih, benx hnangv yietc dorv biangh nor ndongc haaix nyei nzueic. Ninh se hungx jienv m'dorv mouc naaic gan jienv naaic mingh mangc. Ninh oix mingh taux norm dorngx mangc gaax, se haih duqv dorv mouc daaih nqoi biangh ndongc naaic nyei nzueic nor. Nzaeng jienv nzangv mingh aqv loh. Youh youh nyei gan jienv naaic koiv mingh, hungx jienv m'dorv mouc naaic mingh. Mingh gau aav lamh deix taux m'dorv mouc naaic aqv. Yie naaic mangc njiec naaic ga'ndiev se, ga'hlen naaic se m'daaih yietc norm mbaengx ndongc haaix nyei hlang, ndongc haaix nyei jangv dangh aac. Hnamv oix mingh mv baac yaac mingh mv tong aqv. Maaih norm mbaengx naaic nqaeqv jienv naaic nyei, liemh liemh wuov hnangv naaic aqv. Ninh yiem naaic mangc gau, samx gau yaac buatc hnangv maaih koiv gaengh nqoi daaih nor. Yie naaic mangc daaih se maaih norm kuotv. Norm kuotv naaic se mangc daaih mingh duqv tong wuov jiex gu'nguaaic ninh gorngv buatc wuov dorv mouc nqoi daaih hnangv biangh wuov nyei nor. Mv nzunc naaiv ninh se ndoqv nzun jienv ganh norm kuotv naaic bieqc. O, daaih haiz bieqc duqv nyei lorqc. Mv baac aeqv, bieqc dangh nor yaac, daaih haiz mv daaih gaengh naaic yaac guon nyei aqv. Guinh nzuonx yaac mangc mv buatc haaix ndau, mangc mingh haaix bung yaac mangc mv tong aqv. M'daaih haiz mapv maengh huaangx nyei, mangc haaix ndau mangc mv buatc. Yie mv duqv aqv. Naaiv ninh se daaih cuotv yaac mv bei, bieqc mv bei, mingh haaix bung yaac mv hiuv aqv. Daaih mangc mv buatc jauv, ninh cingx daaih huo jienv naaic mbaengx. zimh jienv gan naaic mbaengx mingh, maaih maanc huo jienv, maaih maanc cauv jienv zaux mingh. M'daaih nor deix muangx nzieqc nyei mingh loh. Mingh gau se mangc taux buatc wuov maengx bung wuov, lorngx lorngx njang njang nyei. Ninh hnangv daaih wuov nzunc siangx nyungc duqv cuotv m'bung aqv nor. Mingh taux naaic se aav lamh deix cuotv mbiaangx gu'nguaaic. M'daaih haiz maaih deix mienh sieqv mienh, haiz sieqv-dorn yaangh hnangv yiem jiex maengx bung naaic jatv, hiv hic nyei yiem naaic jatv, yietc bieqc jatv naaiv yietc bieqc gorngv waac. O, ih hnoi mbuo nyei siang-laangh taux aqv nor. Ninh mangc faaux jiex maengx naaic se duqv i dauh sieqv ndongc haaix nyei nzueic dangh aqv. Zorng daaih se siang siang, zuqv lui-houx daaih sung sung nzueic gau. Yo, ninh mangc daaih nyungc norm dorngx naaic se haiz mienh gorngv fin-jaa nyei dorngx, gunv liangc se ninh taux aqv baac. Naaic buatc norm dorngx norm deic-bung naaic ninh mv gaengh buatc jiex hnangv naaic. Norm deic-bung naaic se gengh ziangh yiem duqv nzueic haic nyei. Haaix ndau haaix bung zuqc youc maaih biouv maaih biangh, maaih norqc heuc lo haaix ndongc haaix nyei njien-youh dangh hnangv. Maaih sic baang fiau lo haaix ndongc haaix camv. M'deix i dauh sieqv-dorn naaiv ninh youc, la'buo yietc bieqc gorngv hnangv a'jang nor wuov, m'daaih aengx yietc bieqc hiv hic nyei jatv jienv faaux wuov jiex nyei. Ninh cingx daaih zimh jienv hungx jienv m'deix i dauh naaic sieqv naaic mingh. Faaux taux jiex maengx bung naaic se buatc dauh mienh sieqv mienh gox gox nor aqv. Mv baac aeqv, zorng zuqv lui-houx daaih se buatc mv zeiz baamh mienh lorqc. Mangc daaih naaic se youc yiem duqv dorngx, youc yiem duqv nzengc haic. Mienh mv baac aeqv, youc m'daaih ziangh duqv nzengc haic nyei. Ninh m'daaih hnamv daaih naaic se fin-jaa sieqv jauv jienv naaic fin-jaa maa yiem naaic loh nor. M'dauh fin-jaa maa naaic cingx daaih gorngv waac, O, dorn aac, longx haic aqv, longx haic aqv. Meih daaih taux yie mbuo naaiv deic-bung daaih se funx duqv meih nyei maengc longx haic oc, maaih yiem yunh longx haic nyei cingx daaih daaih duqv taux naaiv daaih. Ih zanc naaiv se fin-jaa nyei dorngx oc. Baav lienh naaiv se maaih faah ziepc luoqc norm dorngx, fin-jaa nyei dorngx mv baac aeqv, meih daaih taux naaiv se duqv taux yietc norm dorngx hnangv. Yie mbuo duqv buatc meih nyei hnyouv youc longx, hnyouv youc zingx haic nyei, yie mbuo cingx daaih koi gaengh bun meih bieqc taux naaiv daaih. Ih zanc naaiv taux naaiv se longx haic aqv nor. Gorngv baac m'dauh fin-jaa naaic, m'dauh fin-jaa maa naaic ninh cingx daaih heuc ninh nyei fin-jaa sieqv cuotv daaih buangh m'dauh dorn. Ninh gorngv mbuox m'dauh dorn naaic ninh nyei sieqv se ndaangc wuov duqv m'dauh dorn njoux duqv ninh cuotv daaih. Ninh nyei m'dauh fin-jaa sieqv naaic se youc hnamv m'dauh dorn haic, jangx m'dauh dorn haic. Yietc liuz jangx yiem jienv hnyouv hnangv, mv haih la'kuqv. Ih nzunc siangx naaiv m'dauh dorn mingh taux naaic se ninh oix gapv yiem yunh bun m'dauh dorn jauv ninh nyei sieqv, bun ninh mbuo gitv huon orn jaa weih mienh benx seix nor, yiem jienv naaic fin-jaa nyei dorngx nor. Ninh heuc ninh nyei sieqv cuotv daaih naaic se m'dauh dorn zoux jien naaic ninh cingx daaih mangc. Yo, ninh saauc mangc daaih buatc m'dauh sieqv naaiv nor deix guenx. Ninh mangc gau ninh cingx daaih jangx cuotv daaih. Naaic se dongh ndaangc wuov ninh yiem huaav la'buo nyei dorngx wuov, ninh mbuo nyei deic-bung, yiem miuc nyei biauv mangc biangh nor haiz wuov dauh sieqv ninh njoux cuotv daaih wuov. Ninh dorh ninh nyei lui mingh gan dauh, gan deix ndau wuov nyei miuc nyei mienh naaic, yietc duqv m'dauh sieqv cuotv daaih naaic. M'dauh sieqv naaic ninh buatc m'dauh dorn naaiv ninh youc nyei nyei nor mv baac aeqv, ninh daaih kungx mangc m'dauh dorn mangc duqv ndongc haaix nyei borqv. M'dauh dorn naaic ninh zieqv duqv m'dauh fin-jaa sieqv naaiv, cingx daaih mingh taux meix souv jienv naaic faatv nyei i dauh yiem naaic gorngv waac. Fin jaa maa naaic ninh gorngv se laengz zingh mv dauh dorn njoux duqv ninh nyei sieqv cuotv daaih. Ninh oix bun mv dauh dorn duqv njien-youh kuh yiem nyei. Ninh cingx daaih bun ninh nyei ndau naaic buoqv fin jaa sieqv camv nyei ga'hlen naaic. Wuov gengh se njiec daaih, maaih deix nanv biamc, maaih deix nanv daanh baah, ndongc haaix nyei njien-youh yiem naaic tiux uv bun mv dauh dorn mangc. Mv dauh dorn naaiv ninh daaih jauv ninh njoux cuotv daaih dauh fin jaa sieqv wuov i dauh souv jienv naaic. Yiem jienv naaic mangc mv maaih, maaih la'buo nyei ga'hlen naaic deix liuh huing se wuov buoqv fin jaa sieqv daaih faaux faaux njiec njiec, yie youh yie youh yiem naaic mborqv daanh baah, yiem naaic tiux uv bun ninh mbuo mangc ndongc haaix nyei njien-youh dangh nyei. M'dauh fin jaa maa naaic ninh cingx daaih gorngv, ih zanc dauh sieqv naaic se ninh nyei sieqv. Ih zanc naaiv ninh se mv dauh dorn taux nor, ninh oix mbetc diuv daaih bun ninh mbuo gan ninh mbuo gitv huon norm ziangh hoc aqv nor. Gorngv baac daaih liemh zeih bun ninh nyei fin jaa sieqv wuov buoqv tengx jienv yiem naaic mbetc daaih bun ninh mbuo gitv huon, mbetc duqv ndongc haaix nyei nauc nyitc dangh ov, mbetc duqv ndongc haaix nyei longx. Ninh mbuo cingx daaih bun fienx mingh mbuox la'buo nyei fin jaa mienh muoz wuov buoqv wuov, yiem go yiem fatv naaic la'buo daaih mbuox nzoih nzengc aqv. Taux nqa'haav hnoi naaiv la'buo zuqc taux ziangh hoc hopv diuv, taux ziangh hoc baaix dorngh. Naaic hitv naaic se la'buo lungh zaangc nyei fin jaa, kuaaiv nyei fin jaa, yiem go yiem fatv yaac m'daaih daaih nzoih nzengc nyei. Maaih deix yaac gih jienv jung daaih, maaih deix yaac gih jienv nda'maauh daaih, maaih deix yaac gih jienv jiepv la'haaix daaih, maaih deix yaac gih jienv mouc la'haaix m'daaih yienv yienx nyei daaih hnangv. Daaih duqv ndongc haaix nyei njien-youh dangh. Daaih taux naaic daaih se camv nyei. Yiem jienv naaic souv jienv zueiz jienv ndau dieh la'haaix mbaih mbaih wuov camv nyei. M'dauh dorn naaic ninh hnamv daaih viv, naaiv se haiz mienh gorngv taux fin jaa, mv baac yaac mv gaengh buatc jiex. Ih zanc naaiv se gengh maaih fin jaa hnangv naaic ndongc naaic nyei njien-youh. Fin jaa nyei deic-bung yiem duqv ndongc naaic nyei baengh orn nor, ndongc haaix nyei nauc nyitc hnangv. Gorngv waac se gorngv longx, gorngv suonc, gorngv heng nyei, gorngv zingx nyei waac hnangv. Ninh mbuo m'daaih mv huon gorngv pa'li pa'laaix nyei waac. Naaic hitv naaic se la'buo yiem naaic nyanc hnaangx hopv diuv. Fin jaa nyei diuv la'haaix yaac se haiz gengh kuh hopv haic nyei nor. O, m'buoqv fin jaa yiem go yiem fatv naaic aqv. M'daaih yiem buoqv dieh naaic, buangh doic, buangh diuh zaanv hopv diuv ndongc haaix nyei njien-youh. La'buo m'daaih mbetc naaic yietc donx nyanc liuz hnangv lorqc. Nyanc hnaangx hopv diuv baac se baaix dorngh baac, gitv huon baac. M'buoqv fin jaa naaic se haaix dauh yiem haaix norm dorngx la'buo yaac m'daaih gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx aqv. Gitv huon baac aeqv, m'dauh fin jaa sieqv naaic, ninh cingx daaih dorh jienv ninh nyei nqox mingh sau mangc la'buo nyei fin jaa deic-bung. Gengh se haiz kuh yiem haic nyei. M'daaih ziangh ziangx horpc m'dauh dorn nyei heuc haic. Weic m'dauh dorn naaiv ninh ziangh daaih yaac ninh oix njien-youh nyei dorngx, oix deic-bung baengh orn hnangv naaic. Mingh sau taux haaix ndau zungv haiz longx nzengc. Mingh sau taux haaix ndau zungv haiz maaih buatc fin jaa sieqv yiem naaiv yiem wuov tiux uv. Mingh taux haaix ndau zungv buatc maaih biangh maaih biouv. O, ndongc haaix nyei nauc nyitc naaiv. M'daaih nor deix yiem nziaauc yaac mv zuqc zoux gong nyei, mv baac yaac maaih nyanc maaih hopv. Nyanc hopv se nyanc duqv ndongc haaix nyei longx, nyanc duqv ndongc haaix nyei nzengc dangh ov. Ninh haiz se kuh yiem haic mv baac aeqv, yiem gau yaac Ninh buatc deix biangh naaic, kov loh aengx nqoi da'nyeic siangx biangh loh, nqoi da'nyeic torngx aqv. Ninh cingx daaih hnamv daaih, Viv, naaiv kov loh yiem duqv yietc hiaangx mi'aqv. Biangh kov loh yietc cun jiex yietc cun taux kov loh aengx nqoi taux da'nyeic cun aqv. Ninh cingx daaih hiuv duqv ninh yiem duqv naaic yietc hiaangx aqv. Maaih hnoi ninh mbuo yaac mingh sau jienv sau nziaauc gau, mangc njiec ga'ndiev mbuo nyei baamh gen. Ninh jangx zuqc ninh maaih diex maac yiem biauv, jangx zuqc mbuo baamh gen nyei deic-bung. Ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, ninh haiz mingh gau, lauh deix aqv, ninh yaac jangx ninh nyei diex maac. Ninh tov ninh nyei auv bun ninh nzuonx daaih mangc dangh ninh nyei diex maac nor, ninh daaih aengx maanc faaux nor. Ninh auv cingx daaih gorngv wuov, mv nyungc ninh nqox oix nzuonx mangc diex maac nor se ninh zuqc yaac mv baav. Ninh baav jienv mv bun ninh nyei nqox nzuonx, mv bun nzuonx daaih mangc diex maac nor, mv nyungc se ninh nyei hnyouv yaac hepc haic. Ninh yaac mv oix zoux hnangv naaic. Ninh nyei nqox oix nzuonx nor se ninh tengx ninh nyei nqox mbenc jienv bun ninh nyei nqox nzuonx nor. Ninh yaac m'daaih ninh nyei auv naaic cingx daaih betv ninh nyei lui-siaam fiev duqv deix nzaangc daaih bun ninh nyei nqox, heuc ninh nyei nqox siou jienv m'kuaaiv lui-siaam dorh jienv nzuonx oc. A'deix haaix norm ziangh hoc wuov, ninh nyei nqox jangx taux ninh nor, m'daaih maanc kuaaiv m'deix nzaangc naaic daaih mangc nor. Gorngv baac aeqv, ninh nyei auv cingx daaih zoux duqv yietc dorv mouc daaih benx hnangv yietc norm norqc nor, hlo nyei, heuc ninh nyei nqox faaux naaic mingh zueiz jienv. Ninh bun duqv i dauh fin jaa sieqv nor gan jienv nzuonx, gan jienv njiec, dorh jauv njiec maah. Ninh daaih zueiz jienv dorv mouc naaic, yienv yienx nyei njiec baamh gen aqv. O, njiec gau se mv lauh camv taux naaiv baamh gen nyei deic-bung daaih. Ninh mangc buatc naaiv se norm deic-bung naaic se tiuv yietc liuz nyei. Ninh saauc cau zaux njiec ndau, guinh sin mangc naaiv baamh gen dorngx, mangc dangh nor yaac mv jangx zuqc. Daaux mingh mangc ninh wuov norm norqc wuov dorh mouc wuov, jauv wuov deix i dauh fin-jaa sieqv naaic. M'daaih zuov m'dauh mienh jangc dorn naaiv saauc njiec taux ndau hnangv. M'dorh mouc naaic jauv m'deix i dauh fin-jaa sieqv yaac m'daaih aengx yienx yienx nyei, ndaai jienv faaux gu'nguaaic lungh nyei loh. Gunv faaux yaac m'daaih gunv hlang, gunv faaux gunv hlang, gunv faaux, faaux gau yaac mangc mv buatc haaix ndau nyei. M'dauh dorn ninh cingx daaih mingh taux la'buo nyei laangz mingh sau, mangc la'buo nyei laangz. Naaic la'buo nyei laangz naaic se biauv yaac m'daaih tiuv yienc nzengc nyei, mv maaih hnangv yietc gau wuov nor aqv. Mangc ndau buoqv la'bieiv-zorng, mangc buoqv jai-zorng nor nyungc se yaac m'daaih doix yietc gau wuov nyei. Mangc wuov buoqv mbaengx nor se m'daaih doix yietc gau wuov nyei. Mv baac biauv naaic se tiuv yienc nyei aqv. Ninh mingh taux norm laangz naaic ninh bieqc naaic mingh lorz mienh naaic mienh. Naaic gaax m'buoqv mienh naaic se hiuv duqv yietc gau wuov. Maaih dauh mienh jangc dorn yiem norm laangz naaic, zoux gau domh jien gunv jienv norm njiec, gunv jienv norm nquenc zaangc naaic se setv mueiz ninh yaac aengx youh jienv deic-bung mingh nyei wuov. Naaic gaax deix mienh hiuv nyei fai se mv hiuv nor. Deix mienh naaic se yaac m'daaih gox nzengc aqv lorqc. M'buoqv mienh naaic la'buo gorngv se, O, yie mbuo mv hiuv duqv lorqc, yie mbuo haiz gorngv nyei. M'dauh mienh naaic yietc gau wuov se yie mbuo nyei ong-taaix nor. Ih zanc naaic kov loqv duqv 80 hnyangx aqv, ninh mbuo gorngv aqv. M'buoqv mienh naaic gox nzengc nyei maah. Benx zuqc m'dauh mienh jangc dorn nyei gu'nguaaz fun. Mienh muoz gu'nguaaz fun hnangv lorqc naaic ninh yaac m'daaih mv gaengh longc auv, ninh yaac mv maaih gu'nguaaz mv maaih fun. Mv baac aeqv, gan jienv hiaangx bung, gan jienv la'buo nyei bung-dauh wuov heuc daaih, ninh daaih benx ong mi'aqv. Wuov buov aeqv, benx guaax-fun naaiv mv baac aeqv, ninh nyei gu'nguaaz-fun naaic zunh daaih duqv 70-80 lengh hnyangx mi'aqv nor. Ninh mingh sau mangc la'buo nyei deic-bung, deic-bung zaangc laangz zaangc tiuv yietc liuz, ninh naaic ndau laangz mienh gorngv se naaic, yiem ninh mingh mingh wuov se taux ih zanc norm ziangh hoc naaic tiuv yietc ziex dauh domh jien gunv njiec norm nquenc naaic mi'aqv. Hungh diex zuqc yaac daaih tiuv yietc ziex dauh mi'aqv loh nor. Mv nzunc siangx naaiv se ninh mangc gaux ninh nyei dorngx mingh. Ninh aengx oix daaux nzuonx ninh nyei auv wuov, oix faaux gu'nguaaic fin-jaa nyei dorngx mingh yiem aqv. Mv baac aeqv, ninh nyei m'norm norqc m'dorh mouc naaic yaac faaux mi'aqv loh. Mv maaih haaix nyungc mv haih noic mv duqv faaux aqv. Faaux mv duqv gu'nguaaic aqv, hnangv nor deix zoux. Ninh jangx zuqc ninh auv nyei waac, heuc ninh haaix norm ziangh hoc wuov jangx zuqc ninh nyei auv nor, mbuox ninh oix zuqc koi kuaaiv lui-siam naaic, daaih mangc deix nzaangc nor hiuv aqv nor. Ninh koi kuaaiv lui-siam naaic daaih doqc deix nzaangc. Ninh auv fiev deix nzaangc naaic se gorngv mbuox ninh nyei nqox, ninh nqox oix njiec naaic baamh gen se ninh yaac baav mv duqv. Mv baac aeqv, fin-jaa naaiv jauv baamh gen naaiv se mv juangc yiem duqv. Fin-jaa se ganh lengc yiem. Baamh gen se ganh lengc yiem. Yietc laanh mienh naaiv se mbuo yiem mv duqv i norm dorngx. Oix yiem fin-jaa nor se m'daaih yiem fin-jaa wuov aqv. M'daaih mv duqv njiec naaiv baamh gen aqv. Gorngv taux oix yiem baamh gen nor se yaac m'daaih yiem baamh gen. Zuqc yaac mv zeiz gorngv se faaux faaux njiec njiec fin-jaa wuov duqv. Ninh cingx daaih hnamv daaih aeqv, yie ba'duqv duqv naaic nzie ninh mv haih faaux mv duqv taux fin-jaa nyei dorngx, mv haih duqv mingh buangh ninh nyei auv mv bei nor. Mv baac aeqv, ninh nyei auv fiev deix nzaangc naaic m'daaih gorngv jienv nyei, heuc ninh nyei nqox naaic aengx duqv buangh ninh nyei auv yietc da'nyeic siangx nor nyei aeqv, ninh nyei nqox hiuv aqv nor. O, ninh hnamv hnamv ninh haiz nzauh nyei. Ninh yaac m'daaih jangx zuqc ninh nyei auv. Ninh yaac lorz jienv ninh nyei auv mingh aqv. Ninh cingx daaih aengx nzaeng jienv nzangv gan jienv naaic ndaaih mingh. Mingh gau go nyei bieqc taux koiv wuov mingh. Hungx jienv ndaangc wuov ninh mingh wuov norm dorngx wuov, m'daaih nor deix mingh wuov loh. Mingh gau se mangc mv buatc mv huaav laangz mi'aqv. Mv huaav laangz nyei mienh zuqc yaac m'daaih mangc jienv ninh nyei. Mangc jienv ninh nzaeng jienv nzangv gan jienv naaic ndaaih mingh nor, haiz maaih deix gorngv se mingh gau yaac bieqc wuov ndiev koiv mi'aqv. Maaih deix gorngv se bieqc wuov ndiev koiv mingh, m'daaih nor deix mingh aqv. Mingh gau yaac se gunv mingh gunv faix. Mingh mingh gau se yaac go haic, yaac mangc mv buatc haaix ndau, mangc mv hiuv haaix ndau mi'aqv nor. Yiem naaic daaih se mienh yaac m'daaih mv hiuv duqv aqv. Mv daaih mienh jangc dorn naaiv ninh nzaeng jienv nzangv hungx jienv huaav naaic koiv mingh gau, mv bei duqv ninh mingh duqv taux ninh nyei auv nyei dorngx mv bei, fai se yaac m'daaih mingh mv taux mv bei aqv. M'daaih muangx nziex nyei. Yiem naaic daaih se hoqc daaih naaiv haaix dauh zuqc yaac m'daaih mv haiz gorngv se buangh jiex mv dauh mienh, yaac mv maaih haaix dauh gorngv se buatc jiex mv dauh mienh. Setv mueiz maaih deix mienh sing daaih, laaix mbuo gorngv se laaix mbuo hnamv daaih nyungc mv dauh mienh jangc dorn naaiv, ninh mingh gau se m'daaih yaac mingh taux ninh nyei auv nyei dorngx mi'aqv. Mingh taux fin-jaa dorngx duqv buangh ninh nyei auv mi'aqv loh. Duqv jauv ninh nyei auv yiem mi'aqv, ninh m'daaih mv nzuonx aqv, mv nzunc siangx naaiv nor. Mv diuh gouv naaiv se gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz zatv daaih mbu'ndoqv an jienv bun yie mbuo oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz dauh dauh tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz share deix naaiv video bun mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei cien-ceqv lomh nzoih tengx jienv muangx oc. Naaiv se gorngv taux loz-hnoi gouv. Lungh muonz mbuo maaih lamh hnamv mbuo bueix mv njormh nor, nyungc se mbuo bungx naaiv gouv muangx jienv deix baav haaix nziaauc nor, mbuo yaac daaih maaih ziangh hoc mbuo bueix duqv njormh. Laengz zingh camv oc. Dauh dauh yiem longx baengh orn.